akazi kako gusoma oya sindiko ndasomana turi mu kazi n'ibintu turimwo kandi urabizi aduhenze yuko ariko ngari mu kazi mbwa dusanze umukobwa ari kumwe bariko barasomana tukaba tuzi ko akomeze ko agukunda umva nawe iryo bara ivyo bintu kweli ni hatari wewe nka ivyo wewe wabifata gute mvuga ari urukundo cyangwa n'ibintu byo kubesha kumbe vya bindi batubwira yuko yagomba gufata nabi kera n'ubu unye aracyabifise niko twovuga niko ameze wowe sinakubwiye ntahinduka oya niko ameze momo why kubera ko udahinduka ngamani sheri kuko imisi yose ikintu kinguye kwa mukire ibindi bintu birebire kugira biduteranye ni kubera ikivurema none ndabisiba gufashe no reka ndabaramutse mwe mwahisemo neza kuraba imbonesha kure yacu ariyo yanyu Burundi Wacu TV nongere ndabaha ikaze muri cyaganiro cyateguwe na Jean nyene bakunda The Brave umwe mukunze kwita kenshi umusesanguzi umwe akuze kubabwira ati ni vyiza na birarondegwa ni vyihutagizwa birarindirwa inyuma ya kamera ninde ni Fizzy Boy aho ariko abikora bien sana reka ndakwibutse ko turagira turabikore kuko ndagufitiye ikintu gikomeye cyane ubuheruka nyimboroshe kuraba ikiganiro ca mbere nasize ko Momolo Miroir yariko arasaba imbabazi asaba retrouvaille Clarisse ariko kugeza ino saha numvise yuko ari ahantu ari nibaza ko bari kubona Clarisse muga ntavyo nzi ngiye kubaraba kugira ngo twumve aho vyahereye mbega wari kubona Clarisse uwo warajana ko dorika Clarisse yaramwankiye yuko batoshaka gukundana uwo bakiri kumwe bari kumwe nande ndahantu novuga ko nababonye ko bicaye reka ngende singiye kuvumbura meshara zami Momo narinze ahantu ari muri uno mwanya ariko sinzi uwo bari kumwe ikintu ca mbere ngiye kuraba yuko baba bari kumwe na Clarisse baba baravyujuje mu nyuma twumva aho bigeze kugira ngo mushobore kumva aho story igeze Fizzy Boy twende sasa yes je ndababona kabisa ibintu bimeze fresh Fizzy hajya ujya ni Clarisse ujya ni Clarisse burya sinzi reka tugende amaturabe Momo fresh Momo asafi man amakuru yawe I'm good uri ngaha bagiye mustaba mwita gute biteste bon c'est bien sister ego amakuru yawe meds guys no munsi ni hatari kweri reka twicare mama twicare yap nana kimwe kumengo wagize ubwo wapi ntabwo banangushaka wibutse next time ufukamira Clarisse reka nawe ndaje ubibwire nibami intebe kugira ngo sema vugira nubwo yes momo bitewe ni bon meze neza I'm cool ujya mu sister kumengo wagize ubwo reka ndagaho micro ivugire wapi ntabwo nabwiye momo ndakubonye uriko urasomana n'umukobwa tutari tuzi uno mukobwa mariko murasomana n'umube wawe mwasokanye cyane bo wapi sumube wanje kwera umube wanje ngira ngo uramuzi wereka kwibagiza twinzi kandi uriko urabesha nitwa ko turasomana kandi aje kumbarira mu guto akwegereza itama ryawe ego kuko dusangiye akazi n'ibintu nyene tuba turavugana we tugeruka mu minsi heze utubwira yuko urukundo ukunda Clarisse rutazopfa rukuvuyemwo vuba ariko geze ino saha tugusanze ahantu je narinzi yuko uri kumwe na Clarisse bayaremeye mu inyuma ya kamera ariko nsanze ahubwo wemeye ari Armand oya siko bimeze oya twebwe ntituri mu rapport avec l'amour on est en train d'échanger sur le sujet des styles n'umutsiritse ndamwemera abikora cyane ahanyene twahuriye ngaho kugira tube turiganirira Clarisse nawe ivyo urabizi nyene she's always on my heart yeah era abarumanda katarigera gira ashaka gutelefona Clarisse ndamubaza yuko azi neza aho uri bo mubaze araza aho uri mubaze namuse reka kujugumira uvuga uri tranquille kuko ndamutelefona waraza aho bo harige hatabizi kwera namubwiye ko ngiye mu by'akazi numva ntazi ngo ndaha ngo nagiye aha umukobwa naramuzi yuko ari umustiliste canke amuzi ku kindi kintu bo aramuzi atamuzi nawe babisitemwe inzigo je madamu telefone niyo ntumva yuko amuzi bizaba bisigura yuko wewe musohokana na unujya mukobwa Armand mana ya oya suko ntibabivuze uko hari ukuntu abakobwa nyene ngo bavrema ntabwo telefone mu telefone uriyemera I'm sure and quite uracyamukunda Clarisse n'ubu forever
Amanda reka aravyumva. nta kibazo nta jari nakubwiye yuko twahuye ni ami professionnel twahuye ngaha twere mu kazi professionalisme gusa Amanda urazi yuko akunda Clarisse uyu. ibyo ni ndatabizi Kubera ko warugiye kumusoma. oya manandira twambika ibara twese naze gusoma bamwe ati ni kujya kuntu samwe nagiye kubwira akantu mu gutwe mugaya namwe kubera muba mwishakira iby'iwanyu mushaka kubatera Mure basi mwebwe ko muri hano mu jardin muratuje no musini weekend mwavuga yuko mwaje mu biki mwebwe bo icyatumye cyambere tuzangaye ni quiet place ni kibanza nyine ushaka kuza mu gukora ibyawe mu mahoro na mind up uzangaye icyatumye twese tuhahuriza ego ko nk'ubu twovuga ati tugiye kuyaga ibyacu byasubire ngo duce tuja kuri beach nimiriye iri concept yatusi twe twaje ngaha nyene je ndiko ndarondera Clarisse kandi ugira imana sindamutora uko nkamutora uza kubo yabo wapi nana kimwe none kumengo ufise ubwo oya ntabwo bamfise ahuye kwere nta kintu uburyo style zanyu muri ko murakora style mu musomana oya nisumana kuva kera mwari mwegeranye cyo gice twariko turakora gusa nariko ndamwereka ngira nkuko ngira mu telefone nko nyereka ati sinigeze ndako mwereka igitoro cyakora mwe niko ndamwereka amafashi n'abari kora trending nkamubwira ati ayura yafise ndamubaza ko turahana ibintu bisanzwe bizi turakorana yego nawambwira ati bindabifise nkoruku nuko nyene duhura twungurana imitwe cyane sawa umeze neza meze neza mbe hajya ubuzi yuko momo ubujya tumusanganye wundi mukobwa ariko aramusoma mbe buryo wari wamubabariye cyane namusanganye hehe ahantu binyegeje mu jardin ngira ngo novuga yuko hadasobanutse gani atari nyene meze navyo narinzi ariko aracatwemeza yuko agukunda cyane cyane niwe wamuhaye uruhusha oya je narusha namuhaye akazi kako gusoma oya sindiko ndasomana turi mu kazi n'ibintu turimo kandi urabizi aduhenze yuko ariko ngari mu kazi mbwa dusanze umukobwa ari kumwe bariko barasomana tukaba tuzi ko akwemeze yuko agukunda umva nawe iryo bara ivyo bintu kweli ni hatari wewe nkaho ivyo wewe wabifata gute mvuga ari urukundo canke n'ibintu vyo kubesha kumbe vya bindi batubwira yuko yagomba gufata nabi kera n'ubunye aracyabifise niko twovuga niko ameze wowe sinakubwiye ntahinduka oya niko ameze momo why kubera ko udahindukaga ngamani sheri kuko imisi yose ikintu kinguye kwa mukire ibindi bintu birebire kugira biduteranye ni kubera iki vrema none ndabisiba gufashe none Clary none uremera uno muhungu we katekereje cyane oya we sindamwemera gatekereje kera yarakunda gucamo sana ku buryo utayikiribi aho binyeze ko atahindutse ariko none wowe wari ufite agatima ko kumubabarira bonje none sinzi mbona menga no mubabarira jari no nk'ibyo ariko wumve gatanye ibintu by'uwense mama wumvise yaragomba kubabarira mugaraba uri kuratera amabiza abana sivyo bariko baramubeshera naje no vyemera wani wemeye ko yaguteye iya abatwaye dukundanye ariko yemeye ko avugisha undi mukobwa imbere yanje oya vraiment shamo logique Clarisse shamo logique Clarisse tubwira akajambo kamwe utubwire yuko momo ugiye kuvyirengiza canke vyaheze bonje sinumva ico nofata urumva we vyakurenze muri make none uwo mudada urashaka kumuma gato tukavugana yego reka muvugane bite Clarisse allo oui umeze neza ego hama mufaniki mwari mu biki mukora niki je momo n'umusiriste mugenza noya kubiha umwanya gutikanda ivyo wiyamira oya sisore fe negative I still loving oya nivyo no Clary jewe genda cyafise akanyota reka bino bintu tubigeze ngaha jewe ntakubonye ntasuye kubabona muri babiri ngo numve nawe ingene uvyakira cyangwa gushigwa ifo que tubanze tukakorana twese ego bibaye ngombwa n'uwo mukobwa ahari ego yasubira abimbwira imbere yiwe kugira ngo reka atakintu bavugana ariko rero ivyo bintu ntabwo bitahuritse neza ibintu ngo bavugana ngo nanzo nk'iyo yiwa bafise kimwe gusa ikintu c'agastile kwera kirenze akazina kiwe akageneza ku gapira nitse ko Armand Style
urumva rero yakuriye umwana mwese cyane hatari kweri ubwo ndumiwe je makuru mashitashi Shenda nagukumbuye mbere. we Clary bye reka nake ko kumenyeza ko yateye ibizi wundi mukobwa Baisha merci yes mama wumvise we ko batakwizeye Oya ni kuri naho ubitwaye viral bikagenda kure cyane nta kintu kihari nyuma yabyo vraiment nakazi se bimenyeye umujinya wavutse oya nta mujinya just like mandara byo oya ntabwo ndamubwiye tukaza azomusigura kandi azovyumva abakobwa ka tubizi ko mukunda kujyana abatipe oya none no suwiwe sha ndasi waje urumva ariko uratora bizu kandi uzi yuko asanzwe afite wiwe no byose bihari uvunya ko kandi hari umuntu ari nyuma y'ivyo byose yeah guys ndababwira ikintu kimwe kino kiganiro mbona umengo nitwokiteba ko cyane reka turindire turabe neza Clarisse azoze atubwire yuko mu mateka ya Momo ngo mukobwa muzi nitwasanga amuzi neza hatari Momo guys reka tubirekere ngaha antuka hari ibindi bintu bikurikira tukeneye kumenya neza yuko Momo na Clarisse vyabo bizahabona bigaragara kuko Armande bizu yiwe nitwo yihanganira next time turabigarukako bye bye